Hi guys, welcome to my channel. Da·alde anga angni apini noko meeting ong·ana, chi·anggen, chel·ani chel·kala, rubber bagan kajongana. Na·songba niangna man·gen. Cha da·o nokoni ong·katangengjok. Ambi ma·angni noko meeting dongaming, mamiming iangpaenga anga. Na·song joljol niangna man·gen da·o. Da·o chinga iangjok. Na·songba da·o ambi ma·angni ramarangko niangna man·gen. Da·o na·songba niangna man·gen, da·o ambi ong·ni nokon sokjok dakba ambi saksasa. Isoba jagom chuche galasa. Niangna man·gen da·o. Chinga da·o iangjok, ma·jongko sengkugen. Da·o iangjok chinga. Da·o iangjok. Isi mami nikengjok. Hai, diksa. Hai. La. Da·o iangjok chinga. Mami second. Da·o sokakjok. Ei, nok nikat. Mikkawe. Ade wasikajok. Sani babu sai. Chinga da·o iangna ong·jok. Bye bye. Bye bye.